Gagawin duga ng meta na to, boss. Digi, Saber, Ixia, Belerik, Vixana. Ginaya namin yung meta nila Kapitang Clip. MDL pa nga yata kalaban namin, guys. Alam ko MDL te, nakalaro ko na yung isa dito eh. Kiko Barsaga Strat daw. Ang tawag nila Kapitang Clip sa meta na to, Sagasa lineup eh. Gagi, Clash! Gera na to! Rumble! Riot na to, par! Riot! Ang lineup to. Katawa gamitin. Wag contest. Bigay niyo yung turtle pre. Ganito yung technique nila Clip, guys. Tinitrade talaga nila yung turtle. Tapos pupuruan yung gold lane. Tulong dito. Tulong gagawin oh. Gusto yung par oh. Pang! Diba? Gera yung lineup natin par oh. GG, Gagi. Ngayon tayo lumaban, par. Limahan, oh. Ito, par, oh. Pwede na yan, par, Gagi. Boom, Gagi. Ayot. Laban pa, pre. Basag mid, oh. Dito na. Dito sa mid, Gagi. One-trickin natin to. Mahirap lapitan tong lineup na to, guys. Kahit sino, sagasa talaga eh. Bigyan nyo na to. Eh, no. Kaka-ulti ako, pre. Aray ko, ba't nauubos tayo? Tulong! Lo! Ba't nauubos tayo? Third ko na to, pre. Flash na to dito. Gera na to. Ayusin nyo lang yung bitawan nyo ng skill, pre, ah. Tanapar! Ayos bitawan lang, para. Pre, prita ko. Kaya pa. Kung titignan nyo, guys, ang ganda ng lineup ng kalaban eh. Pero walang magawa sa lineup na to. Napakaduga talaga. Yan na, common seal play na, pre. Yan na. Huli ka, boss. So, pre, pwede na to, paro. Pagtsagaan nyo na to. Bang! Ito na, ulti ko, pang! Bang! Ganun lang pala to, pare. Solid ka, Kapitan Clip. Kaya pala, Kapitan Clip, ha. May cheat kayo, ha. Tara, nag-chatcall na si Wakno. Likod daw, oh. Ano paro? Pwede na to. Kaya pa? Game nature ako, press. Pwede na to, paro. Bagong meta nila Clip to, guys. Pag 5-man, dinadagdagan nila ng Belerik, pati Vixana. Ang daya, ang putik. May tulog sila Kapitan Jer dito sa lineup na to, guys. Oo, wala na. May tulog talaga sila Kapitan Jer dito, boss. Basta mapick lang nila tong lineup na to, guys. Ang sarap nito gamitin, pre. Abangan nyo, guys, digmaan na sa July 4, Saturday. Pagtatapatin na natin yung dalawang kapitan.